Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗл ҫывхарать. Хӑшӗ-пӗриншӗн ку кӗтменлӗх. Ҫӗмӗрле хулинче нумай хваттерлӗ ҫуртсене халь те шӑтма пуҫламан. Телее шар курнисем ҫук. Шупашкарти Мускав проспектӗнче авари пулнӑран хулара пурӑнакансен темиҫе сехет кӑкӑра ларма тивнӗ. Сывлӑх чи хаклӑ пурлӑх. Чӑваш Ен хӑвӑрт утакансен кунне хутшӑнчӗ. Паян ирхине 6 сехет те 30 минутра Шупашкарта автобус аварие лекнӗ. Пӗр ҫын аманнӑ, ҫул ҫинче вара тем тӑршшӗ пӑкӑ йӗркеленнӗ. Ҫавна пула чылайӑшӗ ӗҫе ӗлкӗреймен. Пӑтӑрмах Афанасьев урамӗнчи чарӑнӑва ҫитиччен пулса иртнӗ. 22 ҫулхи водитель светофор ҫинче чарӑнаймасӑр малалла вӑркӑннӑ. Шалта ларнӑ пӗр хӗрарӑм урине ыраттарнӑ. Вӑйлӑ ҫапӑнӑран автобус троллейбус пралукӗсене сиен кӳнӗ. Ҫавна пула троллейбуссем ҫур сехете яхӑн ҫӳремен. Канмалли кунсенче ҫул ҫинче ҫичӗ ҫын автомобиль урапи айне пулнӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнче ӳсӗр арҫын машинӑпа ларса кайма тӑнӑ. Ӑна арӑмӗ чарма хӑтланнӑ. Анчах машина вырӑнтан тапранса кайнӑ. Хӗрарӑма 300 метр капот ҫинче илсе пырса тепӗр машин ҫумне пырса ҫапӑннӑ. Аманнӑ хӗрарӑма больницӑна илсе ҫитернӗ. Ҫав кунах каҫхине Шупашкарта Айхи урамӗпе пынӑ «Фольксваген» ҫул хӗррипе утакан ҫынсем ҫине кӗрсе кайнӑ. Виҫӗ ҫын аманнӑ, вӑл шутра икӗ ҫулхи ача пулнӑ. Элӗкре тата Етӗрне районӗсенче каҫӑ пулман вырӑнта утакан ҫынсем шар курнӑ, виҫӗ ҫынна ҫапса хӑварнӑ. Кӑнтӑрла вара паян университет урамӗнче ҫул ҫӳрев чарӑнса ларнӑ. Кунта пӗрремӗш троллейбусра хуҫасӑр сумка тупнӑ. Ун ҫинче карас телефонӗ пулнӑ. Телее, полици ӗҫченӗсем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн унта нимӗнле сирпӗнекен хатӗр те тупӑнман. Анчах 100 улми тултарнӑ сумкӑна пассажирсем манса хӑварнӑ. Ыран юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче республикӑра гражданла оборонӑпа черетлӗ вӗрентӳ ирттереҫҫӗ. Ирхи 10 сехетре халӑха пӗлтермелли электросиренӑсен тытӑмӗ мӗнле ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Сирена сассине илтсен ҫынсен ҫухалса каймалла мар, ӗҫ вырӑнӗнчех юлмалла. Ку вӑл вӗренӳ палли ҫеҫ пулӗ. Ҫавнашкал сигналсем халӑха гражданла оборонӑри хӑрушлӑх, авари, ҫут ҫанталӑк инкекӗсем пулсан, тӑшман тапӑнсан пӗлтерме кирлӗ. Аса илтеретӗп, пурне те асӑрхаттаратпӑр. Гудоксемпе сигнал памалли ытти хатӗр сассине илтсен радиоприемниксене, телевизорсене ямалла та мӗн ҫинчен пӗлтернине итлемелле. Ҫанталӑк сивӗтнӗ пулин те хӑш-пӗр объекта халӗ те ӑшӑпа тивӗҫтермен. Ҫакӑн сӑлтавӗсене тата ҫитменлӗхсене пӗтермелли майсене паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫуртсене хӑҫан ӑшӑ ҫитессине вырӑнти администраци палӑртать. Шупашкар, Куславкка, Канаш, Етӗрне районӗсенче мӗнпур ҫурт-йӗрте тата котельнӑйра ӗҫсем вӗҫленнӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче вара нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫуррине ҫеҫ ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫӗмӗрлере вара лару-тӑру йывӑртарах. Кунта вӑл 7 процентпа танлашать. Республикӑри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак ҫуртсене юнкун ӑшӑ ҫитмелле. Ӑшӑ Ҫӗмӗрлери Хутар шкулне, Пӑрачкавпа Сӗнтӗрвӑрри больницисене те ҫитмен. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ҫитменлӗхе паян пӗтерме шантарчӗ. Республикӑри 19 ача садне халӗ те хутса ӑшӑтмаҫҫӗ. Ҫавна май шӑнса пӑсӑлакан ачасен шучӗ те ӳсет. Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӑнмалли ҫуртсен 86 процентне хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Шупашкарта хальлӗхе пӗр спорт шкулӗ, пӗр социаллӑ объект тата 26 пурӑнмалли ҫурт ӑшӑсӑр. Вӗсенчен пӗр пайне юсаҫҫӗ, теприсем урамра сивӗ маррипе хӑйсем хирӗҫленӗ. Кӑна вӗсем ӑшӑшӑн укҫа-тенкӗ тӳлессипе сӑлтавлаҫҫӗ. Сывлӑш температури чаксан ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерӗҫ, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Анчах та хӑрушсӑрлӑх правилисем пирки те манмалла мар. Электрооборудованипе питӗ тимлӗ пулмалла. Чи малтанах ӑна туяннӑ чухне хӗрсе ҫитсен хӑех сӳнекеннине, автомат текеннине туянмалла. Хӑвӑр килтен тухатӑр пулсан сӳнтерсе хӑвармалла. Ҫакӑн пирки манмалла мар, ӑна вак-тӗвек тесе шутламалла мар. Мӗншӗн тесен йӑнӑш вӑл пӗрре пулать. Унсӑр пуҫне ачасем чупса ҫӳрекен вырӑна электрооборудованине лартма тӑрӑшмалла мар. Электроплитапа е ытти хамӑр ӑсталанӑ приборпа ӑшӑнас текенсем те пур. Калӑпӑр, авӑн уйӑхӗн варринелле Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапай ялӗнче 85 ҫулти пӗр асатте электроплитапа ӑшӑнас тенӗ те вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех кӑмака хутса ӑшӑнакансене те ҫанталӑк сивӗтиччен кӑмакисене, мӑрйисене тасатмалла, тӗрӗслемелле тесе каласшӑн. Ларури тепӗр ыйту социаллӑ ушкӑнсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси тавра пулчӗ. Федераци хыснинче республикӑна 3 миллиард тенкӗ куҫнӑ. Укҫа-тенкӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма кайӗ. Пулӑшупа 5 000 яхӑн ҫемье усӑ курӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 137 ветеранӗ тата тӑлӑх арӑмсен ҫурт-йӗрне лайӑхлатма 100. 155 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 139 ачана тата нумай ачаллӑ 31 ҫемьене те ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене пулӑшмалла-и, сывлӑх енчен хавшаккисене ӗҫе вырнаҫтармалла-и, урамри чӗрчунсене хӳтӗлемелле-и? Вӗсем пурне те тума хатӗр. Социаллӑ пулӑшу йӗркелесси ҫинчен Раҫҫейри общество организацийӗсен хастарӗсем Шупашкарта иртнӗ конференцире калаҫрӗҫ. Общество мӗнле аталаннине кӑтартакан тӗп енӗсенчен пӗри – социаллӑ сферӑри ҫитӗнӳсем. Калӑпӑр, юнашар пурӑнакан ҫын сывлӑх енчен хавшак пулсан ӑна мӗнле пулӑшма пулать? Пенза хулинче тӗслӗхрен волонтерсем килсерен ҫӳресе вӗсене ал ӗҫне тума, апат пӗҫерме е сӑрлама вӗрентеҫҫӗ. Теприсем ача ҫурчӗсенчи шӑпӑрлансене кил-йыш тупса параҫҫӗ, урамри йытӑпа кушака сиплеҫҫӗ е ыркӑмӑллӑх акцийӗсем ирттереҫҫӗ. Чи пысӑк йывӑрлӑх ҫынсене ӗнентерес пек. Некоммерческий организацисем патшалӑх, муниципаллӑ организацисемпе пӗрле ҫак услугӑсене пама тивӗҫлӗ. Ҫавӑ тӗп ыйту. Пирӗн республикӑра проектсем чӑннипе каласан сахал. Сахал. Ҫавӑнпа эпир вот ҫав мӗне аталантарасшӑн. Ҫавӑнпа хӑнасене чӗнсе ытти хуласенчен. Ҫынсен право пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе интернетра «Халӑх ыйтӑвӗ» информаци ресурсӗ хастар ӗҫлет. Саккунсене ӑнлантарса паракан усӑллӑ статьясене кӗнекесене пухнӑ унта. Хӑвӑра пӑшӑрхантаракан ыйтӑва тӗрлӗ эксперта парса тӳлевсӗрех хурав илме пулать. Общество организацийӗсен опычӗпе пӗр-пӗрне паллаштарма Шупашкара Атӑлҫи регионӗсенчен, Мускавран, Екатеринбургран, Белгородра 30 ытла хастар килсе ҫитнӗ. Питӗ лайӑх проектсем паян конференцинче каласа пачӗҫ представительсем. И эпӗ шутлап, что пирӗн республикӑра нумай ӗҫлекенсем пур некоммерческий организацинче. Но ҫитмест инвалид ачасемпе ӗҫлессисем питех нумаях мар. Социаллӑ проектсене хак панӑ май хастарсем малашне ӗҫлемелли тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Тӗп шухӑшӗ ҫапла пулчӗ. Ҫӑмӑллӑхсене патшалӑхран ҫеҫ кӗтмелле мар. Чылай чухне хамӑр вӑйпах, пысӑках мар пулин те, ҫынсемшӗн калама ҫук пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. 37 ҫулччен пурӑннӑ, 27 ҫулта ӳкерме пуҫланнӑ. Апла пулин те Винсент Ван Гог ӳнерҫӗ хӑй хыҫҫӑн тӗнчипе паллӑ ӗҫсем хӑварма пултарнӑ. Вунӑ ҫулта вӑл пин ытла ӳкерчӗк, 870 ытла картина ҫырнӑ. Паян Шупашкарти ӳнер музейӗнче вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин репродукцийӗпе паллашма пулать. Курав юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗччен ӗҫлет. Ван Гог ҫырнӑ картинӑсем халӗ тӗнчипе паллӑ чылай музейра упранаҫҫӗ. Паллах, чӑн картинӑсене пирӗн тӑрӑха илсе килме май ҫук. Апла пулин те ҫӗнӗ технологисем пӗрмай аталанса пынӑран пысӑк искусствӑпа халӗ кашниех паллашма пултарать. Картина репродукцийӗсене жикле технологине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ятарлӑ фотоаппаратпа ӗҫсене пӗрер пайӑн ӳкерсе пӗрлештерсен кашни тӗсе, ӗмӗлкене пир ҫине куҫарма пулать-мӗн. Ван Гог картинисен репродукцийӗсем те ҫакнах ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл мӗншӗн интересно? Пирӗншӗн. Пирӗн вӑл питӗ тӗнчене хӑйне майлӑ кӑтартнӑ. Хӑйӗн чунӗ урлӑ, хӑйӗн тӗнче курӑмӗ урлӑ. Питӗ вӑл лӑпланман художник пулнӑ. Унта питӗ нумай ҫын пек ыраш, тинӗс, вӑрмансем, уйсем, вӗсем пурте ҫын пек, мӗнле калас, вӗресе тӑраҫҫӗ пек. Ван Гог ӳнерҫӗ хӑй ӗҫӗнче ҫӗннине шухӑшласа кӑларман, мӗн курнине ӳкернӗ. Анчах ҫак япала чӑнлӑхӗнчен ытла вӑл мӗнле туйӑмсем ҫуратнине мала хунӑ. Кураври кашни ӗҫе тӗплӗн ӑнлантарса панӑ. Картинӑна ӳнерҫӗ хӑш вӑхӑтра ӑҫта ҫырнине те, ун содержанине те вуласа пӗлме пулать. Ҫавӑнпа та ӳнер музейӗнчи экспозици пур ӳсӗмри ҫыншӑн та кӑсӑклӑ пулӗ. Ван Гогӑн чи паллӑ картинисене музея килекен кашниех ӳкерсе илме пултарать. Кӑмӑл пуррисене валли кунта ятарлӑ ӑсталӑх класӗ ӗҫлет. Республика кӑларӑмӗле Татьяна Раевская, Олег Якимов. Чебоксары арена пӗр керменӗ хоккея юратакансене пуҫтарчӗ. Аслӑ лигӑна тухма Шупашкар команди Мордовирен килнӗ ушкӑнпа тупӑшрӗ. Хальлӗхе ҫамрӑк Шупашкарӑн 15 очко. Вӑл турнир таблицинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Шупашкарпа Мордови хоккей ушкӑнӗсем пӑр ҫинче пӗр кун маларах та тӗл пулнӑччӗ. Пирӗн командӑшӑн ӑнӑҫсӑр вӑйӑ 0-4 шутпа вӗҫленнӗччӗ. Тепӗр кунхине пирӗн команда ӑсталӑхне туллин кӑтартма пултарчӗ. Пӗрремӗш шайбӑна Мордови хапхине 17-мӗш минутра Андрей Копылов ҫапса кӗртрӗ. Ун умӗн вара кӳршӗсен командинчен тӑватӑ ҫынна пӑр ҫинчен кӑларнӑ. Пӗрремӗш тӑхтав хыҫҫӑн команда тулли вӑйпа выляма пуҫлани палӑрчӗ. Тӑхӑр ҫеккунтрах табло ҫинчи хисепсем пӗрпекленчӗҫ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта командӑсен хапхисене пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тепри тапӑнчӗҫ. Мордови хапхине те пӗрин хыҫҫӑн тепри икӗ шайба кӗчӗ. Хӑнасем те кун пек хисеппе килӗшесшӗн пулмарӗҫ. Анчах вӗсен вӑй-халӗ тепре ҫапса кӗртме ҫеҫ ҫитрӗ. Тупӑшу виҫҫӗ-иккӗ шутпа вӗҫленнӗ. Ҫапла вара пирӗн команда аслӑ хоккей лигинче ултӑ вӑйӑран пиллӗкӗшӗнче ҫӗнтерчӗ. Халӗ вӑл иккӗмӗш вырӑнта. Ҫитес вӑйӑ юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Смоленскри Славутич командӑпа пулӗ. Шупашкар хоккей командин ӑнӑҫӑвне пула республикӑра пурӑнакансем хушшинче те ҫак вӑййа килӗштерекенсен йышӗ ӳсессе шанас килет. Шупашкарта пурӑнакансен шайба хӑвалама халӗ май ытларах. Мир проспектӗнче хоккей курупки унччен те пулнӑ, анчах кивелнӗрен кунта пӑр тума май килмен. Халӗ кунта картине ҫӗнетнӗ, ҫутӑ кӗртмелле, прокат йӗркелемелли бытовка уҫмалла, хывӑнса тӑхӑнмалли тата чей ӗҫмелли лапамсем тумалла. Унсӑр пуҫне кӗвӗ-ҫемӗ те янӑрӗ ку вырӑнта. Ларса канма саксем те пулӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкарта виҫӗ курупка тумалла. Вӗсем Мичман Павлов урамӗнчи 20-мӗш ҫурт тӗлӗнче тата Миттов бульварӗнчи 47-мӗш ҫурт тӗлӗнче пулӗҫ. Хоккей курупкисем вунӑ сехетрен каҫхи саккӑрччен ӗҫлӗҫ. Пӗтӗмӗшле хӗлле Шупашкарта 15 хоккей курупки ӗҫлемелле. Республика кӑларӑмалле Алена Алтухова, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ГТО нормисене паракансен йышӗ хушӑнать. Хальлӗхе унӑн ҫуллахи тапхӑрӗ пырать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ик ҫӗре яхӑн студент ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗ. Кирек мӗнле ӑмӑрту ку ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн спорт уявӗ. Студентсем мероприятисене яланах йышлӑн хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине культ евӗр пӑхӑнакансем те сахал мар иккен. Кашни хӑйӗн вӑйне тӗрӗслесе пӑхма, хӑйне кашнине кӑсӑклӑ, интереслӗ, малалла вӑйӗсене тӗрӗслесессӗн, тен, малалла та аталанма кашни студентшӑн кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра спорт вӑл питӗ популярный тесе калама пулать. Ман шутпа, ГТО нормативӗсене ҫӗнӗлле пама пуҫлани вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн кунта кашни ҫамрӑк хӑйне кӑтартма пултарать. Е вӑл туртӑнма пӗлет, е отжимани тума пӗлет, е гире пуканӗ лайӑхрах ӗҫлет. ГТО нормативӗсене кашни ҫулах тенӗ пек мӗнле пуҫласа янӑ, ҫав пек пама тӑрӑшатӑп. Акӑ пӗлтӗр те ЧГУ нормативӗсене ГТО нормативӗсене туса пӗрмӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. ГТО виҫисене аслӑ шкулта 2012 ҫулта пӗрремӗш хут панӑ. Ҫулран ҫул ҫамрӑксен ӑсталӑхӗ те, спорт тӗсӗсен шучӗ те ӳссе пынӑ. Гимнастика хӑмине парӑнтарасси, тӑршшӗне сикесси, турникрен уртӑнасси, пӑшалпа пересси, вӑрӑм тата кӗске дистанцие чупасси. Хальхинче яш-кӗрӗм 11 спорт тӗсӗнче хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарчӗ. Спорт кунӗсен ярӑмӗ малалла та тӑсӑлӗ. Кӗҫех спартакиадӑсем общежитинче пурӑнакан студентсем хушшинче, пӗрремӗш курс студенчӗсем хушшинче тата пӗтӗм курсри вӗренекен студентсем хушшинче иртӗҫ. Университетра ҫавӑн пекех 18 спорт секцийӗ ӗҫлет. Унта пирӗн студентсем хапӑл тусах ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Канмалли кунсенче пин-пин ҫын кӳлемӗш хӗррине уҫӑлма тухрӗ. Утакансен кунне 1991 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ҫулсерен 150 ытла ҫӗршывра юпа уйӑхӗнчи пӗрремӗш шӑматкун палӑртнӑ вырӑна утма тухаҫҫӗ. Вӑтамран акцие 12 миллион ҫын хутшӑнать. 2014 ҫултанпа спорт уявне пирӗн патра та ирттерме пуҫларӗҫ. Вӑл Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум вӑхӑтӗнче старт илчӗ. Спортпа туслӑ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан ҫӗр-ҫӗр ҫын ирхи вунӑ сехет тӗлне кӳлемӗш хӗррине пуҫтарӑнчӗ. Вӑл шутра паллӑ спортсменсем, шкул ачисемпе студентсем, хулари предприяти-организаци ӗҫченӗсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем. Утни сывлӑхшӑн усӑллӑ теҫҫӗ вӗсем. Тухтӑрсем те кунне темиҫе ҫухрӑм утма хушаҫҫӗ. Уҫӑлса ҫӳрени сывлӑха ҫирӗплетнипе танах кӑмӑл-туйӑма та ҫӗклеме пулӑшать. Пурте савӑнӑҫлӑ, чӗрисем пуринте вӗри. Утма пуҫличчен пӗр кӑмӑл-туйӑмччӗ ҫынсен. Халь пӑхсассӑн урӑхла кӑмӑл-туйӑмсем, нумайтарах кулӑ, пурне те юратас килет. Питӗ вӑйлӑ ҫынсем, питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Вӑйлӑ, пултаруллӑ ҫынсем яланах йывӑрлӑхсене ҫӗнтереҫҫӗ. Вӗсен ҫемйинче те юрату пур, килӗшӳ пур. Вӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ кӳршӗсемпе те. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Тӗнче чемпионки, Олимп чемпионкисемпе юнашар пуҫлака ҫамрӑк спортсменсем юнашар утрӗҫ. Вӗсем питӗ пысӑк, питӗ савӑнӑҫлӑ, вӗсен куҫӗсем йӑлкӑшаҫҫӗ. Утӑпа 5-6 ҫул заниматься тӑратӑп. Паянхи уяв питӗ хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ. Пӗтӗм халӑх кулать, юрласа утнӑ пекех туйӑнчӗ паян. Чун ҫӗкленет. Татах та нумай пурӑнас килет. Ҫавӑн пекех утни спортӑн чи меллӗ тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Кунта хаклӑ тум та, ятарлӑ вырӑн та кирлӗ мар, кӑмӑл пурри ҫителӗклӗ. Пӗтӗм тӗнчипе вара пӗр чӑмӑра пухӑнса ҫакӑн пек спорт уявӗ ирттерни сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хавхалантарнипе танах ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума та, малалла ӑнтӑлма та ҫунат хушать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.